Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ya wasi'al karamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana wa bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyid rasul wa ila hadrati muallif hadzal kitab Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid wa nakhusu khususan la hadrati Abu Yahya Masjid Dahlan wa ila hinal kiram Gus Malik Salam wa Gus Muhibbur Ridha wa ila ustadinal kiram al Ustad Ahmad Ridwan Hashim, Ustad Ali Mukhtar, Ustad Ali Hafid, ala hadrati almarhumah Ibu Musayyadah wa nakhususan la hadrati al Ustad Thohir ila jami walidina walimina masyayikhina wa dhabil huquq alina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Al-Rasyid rahimakumullah. Pada kesempatan malam hari ini, di hari pertama di bulan Rabiul Awal, bulan kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala masih dalam kondisi sehat walafiat, masih memegang teguh keimanan, keislaman dalam diri kita masing-masing, masih diberi taufik hidayah oleh Allah untuk menambah wawasan keagamaan kita, untuk menambah bekal ibadah kita, semata-mata mendekatkan diri kita kepada Allah, mendekatkan diri kita kepada Rasulullah Muhammad SAW. Mugi-mugi segala ikhtiar yang kita lakukan sampai pada detik ini dicatat oleh Allah sebagai amalan sholihan makbula, amal baik yang diterima oleh Allah, saged barokai diri kita pribadi, keluarga kita, keturunan kita ila yaumil qiyamah. Para jamaah rahimakumullah, melanjutkan pengajian tasawuf kita dengan menggunakan kitab Khuluquna yang disusun oleh guru kita Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid pada bahasan akhlak kita terhadap sesama hambanya Allah. Pada pertemuan yang lalu kita sampai pada akhlak yang ke-19, yaitu nahtammu bitarbiyati abnaina wa banatina wa azwajina wa ahlina ala wifki manhajit tarbiyah al-Qur'aniyah wan nabawiyah, yang maknanya termasuk akhlak kita terhadap sesama hambanya Allah, bagaimana kita mementingkan kehidupan kita ini untuk tarbiyah, mendidik anak-anak kita, baik laki-laki maupun perempuan, istri kita, pasangan hidup kita, keluarga kita, orang-orang yang berada dalam tanggungan nafkah kita, ala wifki manhajit tarbiyah, untuk menyesuaikan diri dengan metode pengajaran Quran dan metode pengajaran saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang nomor 19 niki intinya bagaimana kita mau mentarbiyah, mau mendidik, mau membimbing orang-orang yang berada dalam tanggungan nafkah kita atau dalam tanggung jawab kita untuk lebih memahami akan aturan-peraturan dari Al-Quran, aturan-peraturan yang disampaikan oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ya, ini masalah tentang tarbiyatul aulad, tentang pendidikan anak. Paling tidak
langkah-langkah yang perlu kita lakukan khususnya bagi jamaah atau pemirsa mungkin yang melihat rekaman ini, bagi yang belum berkeluarga termasuk sing nyuting barang ini ya. Persiapan besok kalau sudah berkeluarga kemudian punya anak, bagaimana tarbiyah aulad kita? Yang pertama tarbiyah pengenalan terhadap tauhid ya. Urutane mucal anak itu mengajarkan tentang tauhid, mengajarkan tentang iman ya. Kalau tidak bisa rukun iman secara sempurna, paling tidak yang pertama kali kita kenalkan dengan nama Allah ya. Kenalkan anak-anakmu dengan nama Allah, dengan Tuhannya ya. Jadi begitu anak niki pun mulai saged ngomong ayah, emak, ya kita kenalkan, kita tuntun Allah, Allah, Allah sampai bisa menyebutkan nama Allah itu. Syukur-syukur kedepannya kita ajak mulai qiyamul lail. Syukur-syukur lho nggih, syukur-syukur. Umpami mboten nggih mboten masalah. Nggih, penting kenal dengan Allahnya dulu. Ya, kalau bisa qiyamul lail ya alhamdulillah. Qiyamul lail bagaimana? Qiyamul lail kan ibadah yang dilakukan sebelum subuh, itu kan qiyamul lail. Asal kita orang tuanya bangun duluan, kita bangunkan anak yang sudah bisa mengucapkan lafaz Allah niku, anak usia 4 tahun, 5 tahun, ya digugah, tangi aki sebutno Allah, Allah sepisan ae Allah. Sudah Allah ya wis turu maneh. Ya, membiasakan. Jadi anake pokoknya bapak gugah aku sadurunge subuh berarti kok nyebut Allah ya. Mengenalkan. Selebihnya ketika anak sudah mulai bisa diajak omong, ya kita tekankan bahwasanya segala yang terjadi di dunia ini merupakan keputusan, merupakan rangkaian dari takdir, dari kehendak Gusti Allah. Apapun itu, sampai anak kita seumpama minta nopo, ya tumbasno sepatu lho, njaluk nang ayah. Sing iso numbasno sepatu ya Gusti Allah, sing paring rezeki Gusti Allah. Ar-Razzaq huwallah, yang memberikan rezeki itu hanya Allah. Walaupun mintanya kepada ayah, tapi kita tuntun ngoten carane, nggih. Minta nang Allah, ayo doa dulu, ya Allah minta sepatu. Ya Allah minta sepatu. Ya Allah berikan rezeki yang halal untuk ayahku saged numbasno sepatu. Nggih dituntun pancen. Namanya anak kan belum bisa berpikir, ya kita tuntun. Sejak kecil tuntun ngoten. Ya, apapun Gusti Allah. Lho lek gak manut ambek ayah dimarahi sama Allah. Marah ini langsung Gusti Allah. Lek Gusti Allah sudah marah, minta apa-apa nggak dikasih sama Allah. Ya, ayo sing apik nang wong tuane, sing manut, sing sayang nang adike, sing rukun mbek dulure, biar disayang Allah. Kalau ancamannya nanti kalau ndak manut dimarahi sama Allah. Lah terus setan damel nopo? Setan lek kula lho nggih, setan kula damel elek-elekan. Karena setan kan musuhne menungso, nggih. Oh, lek napa lek gak baik sama saudaranya, tukaran naik jadi temani setan, mau ada ditemani setan. Ya, ndak mau, setan itu jelek. Ya, karena memang yang jelek. Bahasa Al-Qur'an kan ngoten. Ya, kita tidak ngarang-ngarang mboten tamun lek weden-wedenan, sampun meden-medeni kali setan. Ini keliaran kita selama ini seperti itu, ya. Mosok jopo peteng-peteng ngono anu, weden-wedeni ono pocong, ono gendruwo. Padahal bapake lho mboten nate ningali gendruwo nggih. Nggih. Wah, hari sampai gede anak iki peteng-peteng wedi. Ya. Padahal kalau kita mau lha apa nang peteng kok wedi? Wedi hanya kepada Allah. Sampai gede peteng mboten wedi. Yang kita mboten ngajari wedi peteng kok. Ya peteng ya, gak apa-apa, pokok peyan ambek Gusti Allah aman peyan li. Ya, jangan takut, jangan susah hidup di dunia. Bahasanya Kanjeng Nabi, la tahzan innallaha ma'ana. Oh, ini pendidikan sejak awal. Pokok intinya tarbiyatul aulad yang pertama niku tauhid. Ya, pengenalan terhadap Allah. Berdasarkan satu hadis sahih riwayat Imam Bukhari saking Sayyidina sahabat Samurah bin Jundub, beliau mengatakan, bercerita, kunna atfalan inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ketika kami masih kecil, Rasulullah mengajarkan kepada kami anak-anak niki tentang tauhid.
tentang Allah. Ya. Setelah itu beliau mengajarkan Al-Qur'an. Urutannya ngoten. Mantun iman baru Al-Qur'an. Karena kalau orang sudah punya modal iman, nanti begitu anak ini bisa baca Al-Qur'an, Al-Qur'an akan menjadi pedoman hidupnya. Kan pun modal cekelan. Lalu yang dereng nggak ada iman, dereng nggak ada kemantepan ten Gusti Allah, dereng nggak ada cekelan keyakinan ten Gusti Allah, terus disalapen TPQ belajar. Akhirnya nggih saged maca Quran tok, semerap artine, semerap isine, tapi uripe mboten karu-karuan. Ini yang sebenarnya perlu kita perbaiki ya. Kita perbaiki pendidikan di Indonesia juga. Ya paling tidak, ya pancen pun nonton TPQ sejak anak-anak masih kecil. Ya sudah, tanggung jawab kita orang tuanya. Ya, pengenalan kepada Allah itu tadi, apapun itu. Kalau belajar saking terus terang, salah satunya saya belajar kepada kakak saya Gus Haidar, dia tening Roma gitu. Nggih sing kula akan kula diutus Umi ngeteraken berkat ten Bulu Lawang mriku. Saya ndak tahu isinya apa ten kresek niku. Waktu niku putrane Gus Haidar sing alit Zakia niku tasik walid usia sekitar 4 atau 5 tahun waktu itu, seingat saya. Begitu paringaken Mbak gitu kok Umi. Bareng dibuka terus tiba-tiba ponakan Zakia niki buka, saya seneng, "Mi ada suwit Mi." Pokari suwit nih lho. Kari suwit, ada suwit. Lha terus ya gimana Zakia? Langsung lenggah ngangkat tangan, "Ya Allah, terima kasih ya Allah, Zakia diberi suwit." Kalau waktu niku refleks kaget lho. Lah apa hari kok moro-moro ngono? Kepanggih pokari suwit kok moro-moro lungguh angkat tangan, "Ya Allah, terima kasih." Matur suwun. "Ya Allah, terima kasih Zakia diberi suwit." Kelatang, Mbak, ya apa ceritanya hari kok ngomong ini mau? Oh iya, pengen mau saat durungnya teko. Anak aku iki njaluk tukok nopo kari suwit. Terus, lek buyahe lek ngajari lho, lek minta jangan sama Uma, minta sama Allah. Ayo minta sama Allah. Lenggah, "Ya Allah, Zakia minta suwit ya Allah. Berikan rezeki yang halal." Gitu ditonton kali Mbak. Berikan rezeki yang halal kepada orang tuaku, untuk orang tuaku agar bisa membelikan suwit niku wau. Mari ngono tangane didukno sepedahe pengen teko. Nggih totoane Gusti Allah. Nggih. Nek jero berkat ana pokari suwit ya hari terus iku respect langsung terusane ngono. Urutane mari ndonga entuk matur suwun. Alhamdulillah syukur nang Gusti Allah. Nggih. Peluwayon yo nopo tiba diobati sakit mah. Yang ngasih sakit siapa nak? Allah. Bisa genjak ngoten. Yang ngasih sembuh siapa nak? Allah. Ayo bismillah yuk diobati. Mau 4 tahun loh Pak. Saat ini pun akeh, saat ini pun sanawiyan namanya. Ya, ini pengajaran. Ya. Lah kalau seperti itu akhirnya paling tidak kita juga mengajari diri kita masing-masing. Selama ini disadari atau tidak kita niki kan kirang nopo nggih. Kaya kurang mantep ngoten nggih. Kaya kurang yakin ten Gusti Allah. Ya kita juga ngecas dengan iman niki wow. Belum ada kata terlambat bagi sing sampun keluarga ya kita termasuk kula sing sampun dewasa ngeten niki pengajaran tauhid niku penting dan juga mari kita tularkan kepada anak-anak kita. Jenengan wis anakku wis gede-gede nggih putu, biasane mbah niku luwih cedhek nang putune nggih mbahe tugase. Napa-napa ayo sama Allah. Minta sama Allah. Ya, napa-napa disandaraken ten Gusti Allah. Satu niku pengajaran pertama tauhid atau iman. Yang kedua baru mengajarkan Al-Qur'an sesuai dengan urutan sing hadis niku wau. Ini surat-surat pendek atau mungkin ya diawali dengan ayat-ayat tertentu, apakah itu sekedar bismillahirrahmanirrahim. Napa-napa niku lho nggih. Napa-napa kajeng maem bismillah dulu. Mantun napa-napa alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim ayat Quran. Alhamdulillahirabbil alamin ayat Quran punan. Sing sepele mboten kudu surat lengkap mboten. Yang sepele-sepele, nopo-nopo pada maam, lu bismillah dulu, ndak boleh, ndak bismillah, ndak boleh. Pengajaran ngoten. Selanjutnya ke sing pokok surat Fatihah baru niku. Lintune niku jangan pasrahkan ten guru TPQ mboten masalah. Tapi lek saderenge Fatihah sampun, eman-eman. Ganjarane akan guru TPQ wae. Fatihah didamel terus ya. Nggih. Minimal bismillah, hamdalah, Fatihah niku jangan pek dhewe wong tuane. Lek wong tuane mboten kober nggih mbae. Ngoten carane. Iki kenang-kenangane mbah biyen sing ngajari aku Fatihah mbah iki biyen. Nuntun ngoten. Dan dilakukan dalam keseharian, dalam acara nopo kajenge tilem umpami nguru-nguru nopo ae baca bismillah nggih, zikir-zikir sebelum salat, ngapunten zikir-zikir
sebelum tidur, ayo baca bismillah 21 kali, baca nopo mek. Kula imut kula singen ngoten-ngoten niku umi kula singen. Kula lek tilem tak alit kali umi Buya dereng rawuh, kula diuru-uru kali umi ngoten dituntun. Mulai awal maca tirokno bismikallahumma, bismikallah. Nggih doa mau tidur itu. Pun lanyah ditambahi baca bismillah, ayo maca bismillah ping 21. Mbek umi dibarengi bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Mboten diduduhi faedahe napa mboten mek dituntun mek ngoten tok. Nggih. Wis lanyah ngoten niku ayo ditambahi kulhu ping 3. Tambahi malih al-falaq sekali, anas sekali. Cuma yang waktu baca, kalau baca bismikallahumma atau baca bismillah sambil tiduran mboten masalah wekdal niku kali umi. Cuma yang al-ikhlas, muawwidzatain mbek lunggule silole wis sembujung. Mari diwaca terus disebulno nang tangane, diusapno nang awake kabeh, mari ngono turu. Ngoten. Tambahi ayat kursi. Ngoten niku terus umi sing ngoten terus. Mulai terus pengenalan tentang Asmaul Husna. Saya ingat kula Asmaul Husna niku umi dituntun Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ayo tirokno ya Allah, ya Rahman. Sehari cuma 3. Nggih. Sampai lanya pinten dinten benjing tambahi maneh. Ya Malik, ya Kudus, ya Salam. Terus sampai 99. Ngoten niku wis lancar. Baru surat-surat pendek, nggih mulai urutan sing Anas ke atas niku saking ngandhap. Nggih, Anas, Al-Falaq, Kulhu terus nggih seterusnya idza jatabat. Benjing dalu dituntun di bawalan baleni sampai lanya, syukur-syukur saged apal sak surat. Benjing mantun salat subuh ditimbali umi mambengi tak ulangi apa tabat agese wacan sik eling sewengi iku. Ngoten apa modal apalane ngoten sing umi. Terus sedaya umi. Nggih. Nah niki pengajaran tentang Al-Qur'an. Lalu yang ketiga, urutan tarbiyatul aulad mengajarkan tentang salat. Ibadah mahdhah, ibadah yang murni, yang paling pokok adalah salat. Mulai anak usia 7 tahun perintahnya Kanjeng Nabi disuruh untuk ngajari salat. Perintahlah kata Rasulullah muru auladakum as-sholata fi sab'in. Perintahlah anakmu untuk mengerjakan salat di usia 7 tahun. Kalau usia 10 tahun kok sik angel, maka diperbolehkan untuk memukulnya. Memukul artinya memberikan pelajaran, mboten mukul terus sewambleki kan mboten nggih, napa mek digepuk mboten tok lho, digepuk napa dicewir napa nggih. Niki diajari salat. Tidak hanya tentang diajari salat, bagaimana masalah yang pokok-pokok wis tirokno bapak, tirokno ibu lek salat atau bacaan-bacaan walaupun tidak secara detail. Yang penting diajari pengerjaan salat, waktu-waktunya salat. Ya, termasuk kalau kemudian anak kita mau melakukan sholat kita lem, kita puji atau mungkin kita beri hadiah. Ketika dia melanggar, ya ketika teledor ya kita marahi. Kalau tasih imut Pak nanti digebuki kali Buya gara-gara ngoten niku wau. Asline cara ukurane ngoten dereng wayahe digebuki asline dereng wayahe digebuki. Buya kundur niku mantun subuh, ya mantun subuh sekitar jam-jam 5:15 niku nembe rawuh. Kula mandhap kula Gus Safa kali Mbak kula setunggal, supir nama Mbak Fida napa Mbak Roma. Nggih. Terus Buya mlebet saking pintu wingking waktu tidur dalam. Nggih tasik pakaian ngoten niku pakaian mantun ngaos saking luar kota ngoten niku. Kula sing kepanggih riyin, panggih kula salaman. "Oh Buya tuki berkat ya salaman." Antun salaman, wingking kula wonten Gus Safa. Kali Mbak kula. Dari wajahnya kelihatan belum baru bangun. Tuh. Jam piro ya 5:30. Wis salat Pak? Dereng Buya kerinan. Iku ya gorong salat. Dereng. Oh iya. Ya, langsung sabune cepot Pak langsung Pak. Wah, ngoten Buya. Lah pas disabet ngeten niki, lha kok ngajeng piyambak kena dhisik. Nah ceritane ngoten. Kena kok melok kena pisan aku. Gorong 7 tahun kok kula wedal niku. Wah, gopis sami ini gurung salat tengah 6 ya apa ceritane iki. Wah niku sak ngriya didukani sedaya kali Buya. Ya apa gak digugah anu. Nggih. Setengah 6 lho niku Pak. Setengah 6. Kau piye dhewe nang salat. Mantun salat nggih timbali malih cewer malih kok. Tapi sing cewer Mas Afak kan kula pun mboten. Cuma waktu sebet pertama kula kenging. Nggih. Betul-betul napa-napa salat. Nggih.
jam-jame sak piro. Nggih. Mantun niku juga bagaimana selaku orang tua kita selalu berusaha untuk mengajarkan kalau sholat itu merupakan perkara yang paling penting dalam kehidupan orang Islam. Gampangane contohnya ngeten. Umpami di rumah kita mengadakan satu acara atau mungkin wonten tasyakuran atau apapun lah. Jenengan wangsul betul oleh-oleh untuk anak, beli makanan, beli nopo, tak tumbasno martabak iki maem. Ayo ya maem sih. Kadang-kadang kan ambil ayah dhisik, ayah sing maem dhisik, sing sepuh dhisik. Nggih. Latihan sekali waktu. Kalau ndak bisa selalu sekali waktu. Sik, ayah tak sholat dhisik. Ayah tak sholat dhisik. Lho sholat nopo ya? Sholat Isya? Enggak. Sholat sunnah. Kita kan sunnah ketika masuk rumah kan sholat sunnah, disunahkan untuk sholat. Keluar rumah wonten sunnahnya sholat, masuk rumah juga ada sunnahnya sholat. Menanamkan kepada anak-anak, oh berarti luwih pentingan sholat timbangi martabak iki mau. Ngoten niku mau. Napa-napa? Sholat. Nah, sholat. Ngoten. Nggih. Atau kalau napa punya keinginan hajat kita dorong donga niku wau teng Gusti Allah dereng hasil sholat hajat ae. Ayo temani ayah ayo minta sama-sama sama ayah. Ayo sholat hajat gimana? Ya sholat ayo nira ambil. Kan ayah sholat nanti ayah minta kamu sing amin atau kamu yang minta ayah sing amin. Dituntut ngoten. Nggih. Ya kula ngoten. Singen napa nyuwun sepeda pancal niku. Nggih. Pancal mboten kepanggih. Wangsul kali umi dhuwur. Wis salat dhuwur li. Dereng salat tosik. Salat tosik mari ngono salat hajat. Karena hari terakhir kula dalune kedah wangsul ten pondok punan. Waktu itu mondok ten Kediri, kalau ten Kediri wis lek iso mulai ku wis sepedahe tak gawa ten Pak Sepur tak gawa sepedahe. Meni sekolah aku iso sepedahan wisan. Nggih. Lah nyuwun sepeda kali Buya. Buya ngembasaken sepeda Buya. Iya le, Buya pas kadhe dhuwit wis ngene wis. Iya wis golek nang Cak Soleh sama aku Buk almarhum. Kula nang Comboran, ya. Kula nang Comboran. Buya duwe dhuwit mek 50.000. Ya. Ojo luwih teko 50.000. Wis. Nggih, matos. Sampai wangsul mboten kepanggih. Cak golekno Cak yo, sepeda Cak. Sepeda apa Mas? Sepeda balap. Lek iso kelire biru. Lek iso bane putih. Anu milih ora tak mokong. Nggih. Angsel kali umi salat dhuwur sih, salat hajat, njaluk temenan nang Gusti Allah, kula salat. Salat hajat, kula saestu wekdal niku kula eling-eling kaya iki donga sing paling mandi nggih crita niku kula. Nggih. Saestu Pak, kula mantun salat hajat niku wis wujud saestu ya Allah. Kula butuh sepeda pancal Gusti, balap Gusti, lek saged biru metalik kelire. Nggih. Bane kelir putih, kula mboten usah ganti-ganti malih ngoten Gusti pun. Terus sing penting malih regine mboten sampe 50.000 Gusti, 50.000 lebih mboten siyo sepedaan kula niki. Bapak kula mek dhuwit 50.000. Saestu kula nyuwun ngoten. Manten terus timbali kali Mbak Lili udal niki. Din, Pak Soleh iki lho. Ya Pak Soleh, iki Mas sepeda nek ngarep. Nggih. Piro Mas? Kula langsung tanglet. Piro Mas regane Mas? Cukup Pak duwike. Mau tuku sepeda iku 47, mari ngono ganti pentil iku 1000 wis 48 Mas. Oh pas ono 2000 sampean kok Mas. 2000 wis suwe. Medal tahun niku lho nggih, tahun niku. Begitu medal sepeda balap biru metalik dane putih Pak. Sujud syukur kula. Ya Allah mandi temenan ngoten niku. Lha eling iki wallahu a'lam. Lek kula ngoten yakin itu umi lah niku. Nggih, dungane umi karena umi ndorongi salat li. Lek gurung keturutan njaluk ngono tok kan kurang mandi dengan salat caranya, salat hajat niku wae. Niki. Menapa-napa mawon urusane salat. Salat nomor 1, ya. Karena bagaimanapun ya memang hakikatnya salat niki nomor setunggal, Pak. Kita mengingat bagaimana kehidupan Rasulullah di saat-saat akhir beliau dalam kondisi sakit. Nggih. Dalam kondisi sakit terus keluar sebentar. Sempat sebelum beliau saya tahu beliau keluar sebentar ke masjid menemui jamaah pada waktu sholat. Medal ini pas medal sholat. Ini wonten rahasianya. Apa rahasianya? Bahwasanya Rasulullah ingin menunjukkan kepada kita bagaimanapun kondisinya, kalian sebagai umatku ojo tinggal no sholat.
Kanjeng Nabi aku loro nemen lho. Mboten kiyat lho kenyang mboten. Ya. Kanjeng Nabi waktu niku kanjeng salat terus ngimami. Dan banyak pelajaran modal niku Kanjeng Nabi nunjuk Sayyidina Abu Bakar ngimami. Saking separuh salat belum selesai, Rasulullah tidak kuat, mundur Rasulullah. Mboten kiyat punan. Itu menunjukkan Masya Allah, sholat niki satu-satunya ibadah yang tidak bisa ditinggalkan sama sekali. Kecuali undur syar'i, ibu-ibu, haid. Yang jaler sing bareng ninggal sholat niku namung setunggal kondisine. Napa? Nggih mek kendeng tok. Lintune kendeng mboten wonten. Yang jaler niku lho, kondisi sakit yo napa? Gak iso ngadeg lungguh, gak iso lungguh klesetan. Gak iso klesetan. Nggih napa? Klesetan dengan gerak tangan, gerak leher, mboten saged gerak leher, ketip-ketip. Pokok selama syaratnya dia masih sadar, dijak omong saged, kewajiban sholat masih ada. Selama sadar. Tapi lek tiyange terus kadang sadar, kadang mboten, nggih pas sadar wajib. Di tengah-tengah sholat terus supe. Nggih pun urusan wingking. Nggih diingatkan lagi. Kalau kemudian lupa lagi ya sudah. Ya, kita sebagai keluarga tetap mengingatkan, Mbah, wajibnya sholat. Oh iya, sholat apa saiki? Sholat asar, Mbah. Iya. Tiang rakaat sekawan, Mbah. Iya wis. Tengah-tengah sholat sumane terus, lho ibumu wis teko ta? Ya umpami lho nggih, asal 2 rakaat, ibumu wis teko, sampun, pun mantun salate. Lho, aku iki mau lapo? Salat dengan. Oh iya ya, nggih pun ngoten tok. Niki tetep mengingatkan, masalah ngoten. Menapa niku mboten saged ditilar sama sekali. Nggih. Niku pelajaran kepada anak-anak tentang sholat. Setelah itu baru tentang ilmu-ilmu yang lain. Pokok urutan sing pokok utama niku 3. Iman, Quran dan sholat. Ini hendaknya kita tekankan dalam kehidupan kita masing-masing. Sampun. Kemudian akhlak berikutnya yang nomor 20, bagaimana kita menanamkan terhadap hati mereka. Nahrusu fi qulubihim. Kita tanamkan di hati mereka, anak-anak, keluarga kita, istri kita, mahabbatallahi wa rasulih wa ta'dimahuma, menanamkan tentang cinta Allah, cinta Rasul, dan mengagungkan keduanya. Cinta Allah, cinta Rasul, sekaligus mengagungkan Allah dan mengagungkan Rasulullah. Termasuk ini kita ngadakan maulid di hari-hari niki, kita memperbanyak sholawat. Ini kan dalam rangka mengagungkan, dalam rangka mencintai. Ya, termasuk cinta orang itu diterima pengakuan cintanya ketika dia banyak menyebut nama yang dicintainya. Ya, nah kita maca sholawat niku kan sing disebutlah asmone Gusti Allah kali asmone Rasulullah sallallahu ala Muhammad lo kali niku. Itu kalau kita ngaku cinta Allah, cinta Rasul, nggih sing kathah sholawate. Manten niku wa ta'dimahuma, sekaligus mengagungkan, memuliakan Allah, memuliakan Rasulullah. Wa ma addamahullah, juga termasuk akhlak kita mengagungkan apa-apa yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, mengagungkan perintah-perintahnya, mengagungkan syariatnya, mengagungkan ajaran Allah, ajaran Rasulnya. Dalam Quran surat Al-Hajj, dasarnya Quran surat Al-Hajj, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa may yu'addim sya'airallahi wa may yu'addim dzalika wa may yu'addim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub." Hal tersebut, wa may yu'addim sya'airallahi, barang siapa yang mengagungkan, memuliakan syiar-syiar ajaran agama Allah, fa innaha, maka hal tersebut min taqwal qulub, keluar dari ketakwaan hati. Ya, Quran surat Al-Hajj juz 17 ayatnya 32. Nggih. Lah napa mawon syiar-syiar agamane Allah nggih kuwatah. Nggih syariat sedaya niki ukurane syiar, termasuk adzan seumpama, ya. Termasuk syiar niku adzan. Adzan niki nggih rangkaian adzan niki lho. Wonten adzan, kita diam mendengarkan. Anak-anak kita disuruh diam mengerjakan apa sih, mandek sih ono adzan. Ini kan ajaran mbah-mbah kita sing kan ngoten. Adzan ae meneng dirungokno, dijawab. Nggih. Itu dalam rangka mengamalkan ayat niki. Termasuk bagaimana kita mengagungkan
tempat-tempat yang disukai oleh Allah dan Rasulnya, mengagungkan masjid, mengagungkan majelis taklim, mengagungkan Al-Quran, mushaf, mengagungkan kitab-kitab, mengagungkan, termasuk memuliakan orang tua, memuliakan orang yang lebih tua. Itu kan dalam rangka nopo syiar, ya, mengagungkan syiarnya agama Allah. Wa tashhira ma sohorallah, juga merendahkan apa-apa yang Allah rendahkan, mengagungkan apa yang diagungkan oleh Allah, juga merendahkan apa yang direndahkan oleh Allah dan Rasulnya. Napa niku? Dunya. Ya, tashhira ma sohorallah maknanya dunia. Dunia ini ciptaan Allah sing mboten direken kali Gusti Allah. Dunia itu adalah ciptaan Allah yang tidak direken kalian Gusti Allah. Terus mantun nyiptakaken kok diguwak ngoten dunya niku. Ya. Kata Allah, ngapunten, kata Rasulullah, seandainya nilai dunia ini lebih besar daripada satu sayapnya laler di sisi Allah, kata Kanjeng Nabi, maka Gusti Allah wegah kajenge maringi mangan tiang kafir niku wegah. Kalau nilai dunia ini lebih besar daripada swiwine laler siji, swiwi siji, mboten swiwi loro. Kalau nilai dunia itu lebih lebih hebat, lebih bernilai daripada swiwi, Gusti Allah mboten purun tiang-tiang sing maksiat, tiang-tiang sing kafir, tiang-tiang mboten iman, terus diparingi maem kalau Gusti Allah paring rezeki mboten purun Gusti Allah. Lek pancen dunia itu ada nilai. Bagi Allah mboten enten nilai ini. Sapa kon kate taat, kate maksiat, njaluk tak kei be aku. Urusan dunia tak kei be aku. Insyaallah. Lah kita juga merendahkan apa yang direndahkan oleh Allah. Rasulullah juga seperti itu. Ya, Rasulullah ditawari kalian malaikat Jibril. Ya, kalian Allah lewat malaikat Jibril. Rasulullah, jenengan kersa dadi nabi sugih sing syukur napa nabi sing gak duwe tapi sabar? Tarik pilihan, nggih. Jenengan purun dadi nabi sugih sing syukur atau nabi gak duwe tapi sabar. Ya. Kata Rasulullah, aku gak ono urusane mbek dunya. Jawabane ngoten. Kanjeng Nabi mboten langsung milih sugih, milih melarat mboten. Aku gak ono urusane mbek dunya. Aku gelem ya kadang wareg, kadang luwe. Insyaallah, Pak. Ngajari ten umat niku ngoten, nggih. Aku gelem dadi wong sing kadang wareg, kadang luwe. Aku gak ono urusane mbek dunya. Artinya Rasulullah ditawari, niki lek ya napa? Gunung Uhud niku lho damelaken emas ah. Gak butuh aku. Ya, aku gak butuh. Ya, makanya Rasulullah mengatakan, tuba liman hudiya lil Islam wa rizquhu kafafan wa radiya bihi. Beruntung orang yang mendapatkan hidayah Islam wa rizquhu kafafan, rizkinya cukupan. Rizkinya cukupan wa radiya bihi, dan dia ridho dengan rizki yang cukupan itu tadi, karena yang memberi kecukupan niku Gusti Allah. Berarti gak oleh sugih, sinten sing ngomong gak oleh sugih? Nggih. Bahasane cukupan. Nah, kalau memang dia cukup untuk menjalankan kehidupannya dengan sugih, kali Gusti Allah bakal paringi sugih, tenang mawon. Lah kalau memang dia tanpa sugih pun sudah cukup, ya itu yang diridai kali Gusti Allah. Sugih melarat urusane Gusti Allah. Ngoten tok gampangane ngoten. Dados kalau kita mau mengikuti niki, sampun ndonga njaluk sugih, ya Allah kula jenengan paringi cukup. Di urusan rezeki diparingi cukup damel bangun omah, cukup gawe tuku mobil, yo iki pokoke cukup. Wayahe anake bayar sekolah nggih ono, wayahe susune entek nggih saged, pempese telas nggih saged numbasaken, wayahe cicilan panci dugi nggih saged nyaur. Ngoten tok, pokoke cukup wis apa ya Gusti Allah. Nggih.
Niki bersikap qanaah, bersikap nerimo, ridho dengan pembagiannya Allah. Nggih. Dados mawon dipasrahaken Ar-Razzaq wallah. Sing paring rezeki niku namung Gusti Allah. Niki ketoke enak ngomongi tapi wabot kelakone, Pak. Nggih. Sing wonten niku kula piyambak niki lho nggih. Matur. Kali Habib biasanya kita kalau pulang ke Indonesia niku kadang nopo ngaos ngoten niku tiang-tiang maringi amplop maringi bisyaro terus pundi tanglet kita santri-santri wangsul tanglet terus pundi Bib lho nanti kayak amplop ya terima lho niku wonten isine niku Bib lho Habib Umar ten Indonesia mboten wonten tiang amplopi mboten wonten kan memang tradisinya tidak seperti itu ya lah ten Indonesia tradisinya ngoten Bib terus pundi jawaban Habib Umar latas al wala tarud wala tukhabbi. Sing penting awakmu gak njaluk, ndak pasang tarif. La tarut ojo ditolak, trimon. La tukhabbi ojo disimpen. Kalau sing nomor 3 niki sing rada angel pian, Pak. Sing ojo disimpen niki lho ngene. Alhamdulillah sing kali niki saged kelakon. Sing ojo disimpen niki sing rada angel. Intilah Habib Umar, kon mari nrimo, ndang tokno maneh tasarrufno. Nggih. Tokno maneh, kon butuh apa? Butuh tuku susu anakmu itu kok no susu, tukno pempes. Wis ono, ya wis mbok kekno sapa. Gak usah nyekel. Cekel sesuai dengan kebutuhan. Dados nggih gampangane gak usah duwe ATM barang. Wis pacono kabeh ngoten. Niki sing kelo, ya Allah, aku kedusan nang Habib Umar sik karo iso nuruti nomor 3 iki ya apa carane? Latu hobi iki ya apa carane iki? Ya langsung model tasawufkan seperti itu. Nggih. Niki karena ini kuau bahasane Kanjeng Nabi kalau Allah sudah memberikan cukup wonten mawon Gusti Allah carane wonten mawon ya dan ini kita tanamkan kepada anak-anak kita selain kepada kita belajar juga kita tanamkan kepada anak-anak kita nopo-nopo sak donya ya rusak ya biasa donya pin gak rusak dek surga kula lek nglatih anak kula ngoten nggih ya donya tok anu nafsu dunya ndak nggih apa-apa sing termasuk nyun sewu nggih contoh gampang ngeten nggih masalah pakaian kepada keluarga kita istri anak ya kita membelikan pakaian kepada istri anak-anak kita sesuai dengan kebutuhan butuh mlebu sekolah tumbas seragam nggih oh pakaiannya wis sempit wis gak cukup bedak perlu ditumbasaken ndak harus baru bekas nih mboten apa sing penting saged kedamel carane ngoten nggih mboten kudu anyar mboten kudu dituruti lho itu ana saudarae belikan aja melok kancamu kula ten juga kula mantun siram pengin damel masuk mboten kembaran sing nomor setunggal nomor kali nggih kula tumbasaken baju yang mungkin mirip motifnya mirip warnanya mirip saged damel kembaran tapi kalau habis mandi mau make klo bebasaken anak kula kan kate pakai baju sing ndi Zara ini Bu ya enak sing ini ndak aku pakai sing model lain warna lain saya bebaskan kenapa alasannya kersane lare niku mboten napa nggih mboten tergantung dengan penilaian orang biarkan dia hidup dengan penilaian pilihannya sendiri akhirnya terpengaruh gak pantes sak dulur gak kembar gak anu malah menuruti wong lah sing dadi wong tuane lah aku dudu sampeyan lah nuruti sampeyan wong lila bingung tau nukokno klambi terus ta awakane iki arene ngoten kula bebasaken sing penting pantes nek ngoten tok nggih oh ae ngaji wonten ngoten siram ngaos terus lho aja pakai pendek nak lek ngaji yo teman-temane panjang semua sopan nutup aurat ngelatih pakai jilbab pakai anu ya niku carane pun niku nggih urusan akhlak mengagungkan dan meremehkan atau merendahkan apa yang diremehkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan tasih wonten panjang niki sing nomor kali dosa niki panjang bahasane nek wonten pertanyaan dia monggo
Ampun hajul lan iki. Dalem. Masalah sholat pembukaan akhir sholat barang itu apakah memang ada keputusan dari Rasulullah atau bagaimana? Nggih. Salat Rebo wekasan niku mlebete salat hajat. Masuknya di salat hajat. Ya. Rebo pungkasan ngoten kan. Rebo terakhir di bulan Safar. Kalau hadisnya Rasulullah ya la sofaro artinya tidak ada la tiaro wala sofaro ya, tidak ada tiar itu tidak ada kepercayaan dari kata toir niku tahayul tiang singen lek medal saking griya terus ketemu manuk itu terus mibrengan engko bathi lek ketok manuk malah bathi ya. Akhirnya Abu Damal terus lho manuk kok mibrono gak sida wis rugi kok aku. Iku percayaan tiang waktu niku latiaro kata Rasulullah. Ojo percaya ngono-ngono iku. Wala sofar dan tidak ada keyakinan tentang musibah di bulan Safar. Yang memberi musibah niku Gusti Allah, sing paring manfaat nggih Gusti Allah. Lah terus yo napa salat Rebo wekasan nggih mboten napa dalam rangka kita minta perlindungan kepada Allah dengan terus mantun salat maos nopo ini kan intinya itu mriku. Ndak masalah. Ahlu sunnah ndak masalah, tidak memasalahkan. Ya. Namun yang penting kita mboten yakin kok sial mboten wonten urusane ngoten mboten. Intinya jangan diyakini bulan-bulan tertentu itu bulan-bulan membawa sial, hari-hari sial. Mboten kita tidak mengenal. Islam mboten wonten hari sial, hari baik kan mboten wonten. Nggih. Lek hari yang paling agung, paling mulia wonten dinten Jumat. Wonten nggih. Wonten nek bahasane Sayyidina Ali, lek wong kabeh takok wong ulama sak donya, hari sing paling apik apa? Dina Jumat. Dasare wonten. Tapi wong takok nang aku tak jawab siji mbek aku. Nggih. Lek jenengan napa Sayyidina Ali? Hari sing paling apik iku hari sing awan gak maksiat nang Gusti Allah. Iku sing paling apik. Dina apa wae. Mbok masuk dina Jumat tapi maksiat, ya elek mbek aku. Ini bagi masyaallah kelasnya pun kelas tenang. Iya saya dina Ali top nih. Nah niki kita tentarim wonten. Rebo wekasan itu ada. Tetap dilaksanakan. Tapi mereka ndak biasanya kita kegiatannya kalau sore niku kita ziarah teng pesarian terus maos qasidah, maos kitab, maos nopo. Mantun niku mantun salat maghrib wonten sing mengadakan salat Rebo wekasan itu salat hajat, maksudnya di salat hajat. Ya, niatnya untuk lidafil bala, untuk menolak musibah, untuk perlindungan sangi Gusti Allah. Mantun niku biar tidak tenggelam dalam kesusahan, biasanya malam harinya terus kita samar nggih. Nopo terbangan nopo biane lek ten Habib Umar mriko saya ingat malam mantun salat Isya niku terus ten daleme Habib Umar sing ten nginggil ten gunung ten jabal ten kados wonten villa ngoten ya villa ten nginggil samar mangan-mangan enak-enak lari-lari pondok kengken ngadaken drama nopo sing seneng biar mboten nggih tenan kok susah mboten ini seneng ae ini seneng damel seneng mboten wonten nggih ngoten niku wonten sanesipun? Dalem? Oh nggih. Sholat Isya sudah 4 rakaat, mestinya tahiyat imam berdiri. Kondisi imam sudah berdiri, sudah sempurna. Makmum mengingatkan, tapi imam masih berdiri. Bagaimana sikap makmum ngoten nah? Kalau makmum yakin itu sudah 4, pilihan pertama jenengan mufarokoh, tahiyat sendiri, kemudian salam, atau menunggu di tahiyat. Biarkan imam meneruskan sendiri sampai tahiyat, baru kita salamnya. Setelah selesai imam salam. Ngoten.
Lah kalau jenengan sudah yakin 4, subhanallah, sampai wingking subhanallah, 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 imamnya ya mungkin imamnya lupa, namanya orang lupa. Imamnya yakin 3, makmum yakin 4, tidak bisa dinyalahkan imam. Memang keyakinan imam apalagi kalau imamnya ngerti tentang kaidah, kita bersandar kepada yang yakin 3 dan 4 duluan 3. Berarti harus yakin yang paling kecil. Kok kaidah fikih kan ngoten. Yakini namine tiyang ngimami napa nglambiar niku wau terus sampai ngadeg subhanallah dieling-eling mbek imame kaya sik 3 wis gabah wis yakin aku 3 nggih pun kita biarkan makmum nunggu karena jenengan sudah yakin 4. Lah kalau jenengan yakin 4 kok malah ngetutno imam, jenengan ngadeg tok batal jenengan. Makmum batal. Hanya sekedar ikut berdiri. Ini kejadian Habib Umar waktu itu ngoten. Nggih. Ngoten. Mestinya sudah tahiyat, beliau berdiri. Ada yang mengingatkan, subhanallah. Ya namanya menungso. Walaupun Habib Umar lho niki nggih. Namine tiyang supe napa malih. Habib Umar tetap berdiri. Nggih serokok biasa susah. Terus begitu salam langsung dijelaskan sing nopo sing pancen gurung papat aku ngadeg melok ngadeg salate sah karena masih 3 sing masbuk mungkin ngoten. Sing wis yakin papat kok terus ngadeg salate gak sah. Sing yakin papat ngenteni aku ngenteni sing salate napa yakin papat terus mufarokoh salatnya sah. Sing yakin papat ngenteni aku ndek tahiyat sampai salam salate sah. Wis sing gak sah balenono. Baleni, Pak. Nggih. Kula wedal niku alhamdulillah aku melok sing sah. Kula ngentosi. Kula yakin papat walaupun yang mengucapkan subhanallah orang lain aku yakin papat antara ini ndek tahiyat. Ya, sampai Habib Umar salam saya ikut salam. Terus dikembalikan kepada ya memang betul makmum itu wajib ikut apa yang dilakukan imam. Tapi kalau makmumnya sudah yakin, jangan dikalahkan dari keraguannya imam. Kita tumut sing yakin. Ngoten. Sujud sahwi niku terserah imam. Kalau imamnya sujud sahwi, kita ikut sujud sahwi. Lah ya, setelah imamnya yakin masih 3, tetap berdiri. Terus nopo? Ya, ada. Sujud sahwi urusannya bukan dengan yang mengingatkan. Nggih. Mungkin niku sebab-sebab sujud sahwi di luar bahasan lain. Cuma yang jelas katakan yang 2 orang tadi, yang 1 orang. Saya nunggu ketika tahiyat. Biarkan imam meneruskan. Imam yakin masih 3, berdiri. Kita subhanallah, imam masih berdiri. Ruku, i'tidal, sujud, kita nunggu di tahiyat. Begitu tahiyat selesai mau salam, imam sujud sahwi, kita selaku makmum juga ikut sujud sahwi. Ngoten lho. Karena wajib. Mboten wong sing salah wae dhewe awake yakin kabeh subhanallah kok cekne tak lah sujud sahwi dhewe aku melok salam tok. Mboten sah, batal jenengan malian. Nek pancen niat ngenteni sampai salam, begitu imam sujud sahwi ikut sujud sahwi. Ngoten carane. Nggih ngoten. Dan pilihan sujud sahwi atau tidak niku terserah imam. Ya. Seumpamanya tidak sujud sahwi, apakah sholatnya tetap sah? Sah. Ya. Sujud sahwi niku nggih hubungannya kali sunah. Termasuk ngapunten. Sing ketok nyoto niki pun. Nggih. Pun ketok nyoto biasane imame nggih salat mriki. Imam iki subuh kunut. Subuh mboten kunut. Nggih. Subhanallah. Ngene eling subhanallah. Tapi tiyang pun anu sujud. Wis sujud wis nemplek-plek punan. Niku salah lek ngadeg malih saged batal malih ya. Imame paham, iki aku balik ngadeg batal iki. Baba wis kadung sujud. Makmum bagaimana? Ikut sujud. Ternyata paling kok dijoli sujud sahwi ya. Ternyata mantun salam, napa kajenge salam? Mboten sujud sahwi imam. Ya napa sikap makmum? Apakah sujud sahwi? Mboten, nggih tumut salam. Melok jare imam. Ngen kok mboten sujud sahwi. Lho lali pisan aku. Mbung nglambiar aku nggih pun ya napa sujud sahwi ya? Nggih mboten napa lek kan purun sujud sahwi. Ngoten. Baru kalau sujud sahwi setelah salam sikap makmum boleh ikut boleh tidak karena sudah
di luar sholat selesai. Tapi kalau masih sebelum salam, josawi ikut josawi. Nggih mboten pareng sing lali awake kok aku kon melok josawi mboten ketutup lho masalah josawi. Ngoten. Wallahu a'lam bishawab. Wis mugi-mugi saged difahami, mugi-mugi saged diamalaken, tambah semangat nyedhek dumateng Gusti Allah, nyedhek dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring taufik hidayah, paring umur, ilmu, rizki ingkang barokah, sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam, husnul khotimah ala hadin niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Walafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.